Te tīmatanga rānō o tēnei kaupapa i whakaturengia i te tau 1989 Te Kura Kaupapa Māori hei kura kāwanatanga o te motu. Engari kāore te kāwanatanga i tuku kia nui te pūtea hei tautoko i te tipuranga o te kaupapa. Nā reira, ka karangatia mātou, ko Ruamatā tētahi o ngā whānau ka karangatia ki Pōneke, ka whakahuihuia mātou ki roto i tētahi rūma o te Tari o te Mātauranga, me tā rātou kī, kei te nawhe te pūtea hei tautoko i te, ā, tokoono noa iho. Kia tokoono noa iho o ngā whānau, ā, ka whakatūria hei kura kaupapa Māori. I taua wā, i te nui atu i te ono ngā whānau. Nā reira, waihotia mā mātou e whakawhitiwhiti kōrero, kātahi ka whakatauria e mātou ko wai mā ngā whānau tokoono hei whakatū, hei, hei tautoko mā te kāwanatanga. Kāore a Ruamatā i uru ki roto i tērā. Nā, he tauira tērā, i runga i tā mātou hiahia, oh, me tuku ki ētahi atu. Tō mātou aroha ki ētahi atu o ngā whānau, ā, me tō mātou whakaaro, kei te pai noa iho mātou o Ruamatā mō tēnei wā, ā, engari, ā, me kaua e roa, kātahi mātou ka whiwhi pūtea tautoko hoki. Engari, ko tērā tūāhua, ā, ko te mana o te kāwana Pākehā, ahakoa ko te Māori me tana whakapono, me tana mōtika ki tana reo, ā, kāore i tino tautokongia e rātou. Ko tētahi atu tino tauira a Hārata ko ngā aromatawai. Kāore rawa a Ruamatā i tautoko i ngā tūāhua, ngā momo aromatawai a te kāwana Pākehā, a te mātauranga, a te tari mātauranga. Ka, ā, nā reira, kāore mātou i whai i te ture, i te tohutohu, me tuku rīpoata mō ia tamaiti e ai ki ngā whakamātautau, ā, ngā national standards, nē? Nā reira a Pīki whawhai tērā. Ko tā te Pākehā, he tāmi tonu nei, he tohutohu tonu nei, ā, i a tātou te Māori.